Tus tsis yog laib, yog tsis haib ces Cov nkag ob teg yog plaub tug li. Peb tug. Nej tsuas hais lus Nplog. Tiam sis mas kuv tsis xav tias nej tham laib kuv, ces mus nug twb xav tias phooj ywg zoo nej ua tsis tau nug kuv. Kuv twb xav tias phooj ywg zoo. Tsis dab tsi li koj thua dawb. Tsis nyob quaj yog li cov mem hais na. Yus xav tsis txog tias los yuav ua tau li no rau yus na, tsis yog li cov mem hais na. Kuv twb xav tias koj los tas koj plhws kuv tawv, kuv xav tias koj pab kuv, koj tseem tau kuv. Kuv xav tias pab koj mas tab sis koj hais dab tsi li ntawd kuv chim koj. Nej saib na, tus neeg phooj ywg hlub nej mas cov mem na. Tus no thiaj tus nrog nej ua phooj ywg tau na. Li ntawd mem twb zam txim tau rau nej, tsis sawv no, tsis sawv txij no tau neeg zoo. Nyob zoo tias yus tsis ntxub na, qhov no cov mem yeej hlub nej os.